Bueno, espera, nun hai nome pa la seición, ¿no? Soi Santi Robles. Soi Santi Robles. Sí, ya. Vale, ye, soi Santi Robles. A soi Santi Robles. Soi Ignacio Galán. De soi Santi Robles. Yo voi seguir siendo Santi Robles porque, claro, ye una cosa que nun puedo dexar de... Home, a nun ser que vaya yo al rexistru y me cambie el nome, pero ya toi vieyu pa eses coses. Y esto ye Santi Robles. Abúrrome con facilidá, debo dicir. ¿Por qué Santi lleva una camisa con la etiqueta? Raru será. Ai. ¿Acaso les perres del bable nun dan lo suficiente? Voi facer de psicólogu. Paezme que ya hai muchu negru. Yo solo vos digo que esta camisa nun ye mía. Nun digas esa mierda. Agustín, nun hai demasiaos de nada. De xente en xeneral, por exemplu, de los góticos. ¿Sabéis qué son los góticos? Ai, mierda. Y si voi facer de psicólogu. Entós, merqué un llibru de psicoloxía, porque yo quería tar documentáu. Soi Santi Robles. Pero eso, que ye un bon momentu pa recordaivos que Play Presta fae contenido en pro del asturianu y escontra nada ni naide. Y poco más. Y recordái que yo sigo siendo mala persona, a mí nun me faigáis caso, pero a Play Presta sí, necesito un logopeda.